pura vida, gente. Por aquí tenemos unas Racing Nets que son una edición especial. Y ustedes dirán, mae, ¿qué es esto tan raro? Mae, tiene color azul por acá, color verde neón por el centro, color negro. ¿Y qué son estas tiras azules que están aquí de medio lado? Mae, ¿qué es esa vara tan rara? Estas tiras azules son algunas de nuestras nuevas configuraciones que tenemos para nuestras Racing Nets. Entonces estas tiras azules son refuerzos al marco, se pueden usar en el mismo color de la net o en cualquier color adicional. Eso va a verse así más o menos, y por acá vamos a prensar el marco con una hebilla de este lado. Entonces vamos a tener un refuerzo adicional y un soporte extra que nos va a dar un poco más de seguridad del pie. Algo así se ven por abajo.